Сывлӑх сунатӑп. Ыран Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ. Ҫак кун республикӑра Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетесси йӑлана кӗнӗ. Кӑҫал вӑл Ҫамрӑксен театрӗнче иртӗ. Паян эпир театрӑн илемлӗх ертӳҫипе Станислав Васильевпа калаҫатпӑр. Станислав Анатольевич, уява мӗнле кӑмӑлпа кӗтсе илетӗр? Уяв вӑл хуть темелле пулсассӑн та савӑк кӑмӑлпа кӗтсе илмелле. Эпир те ҫав савӑк кӑмӑлпа хамӑр черетлӗ уява кӗтсе илетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ вӑл ҫулталӑкра пӗрре пулать. Вӑл чӑнах та пӗтӗм театрта ӗҫлекен ҫынсен уявӗ кӑна мар, театра юратакансен уявӗ те. Ҫамрӑксен театрӗ пӗтӗм тӗнчери театрсен кунне мӗнле ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илет? Чӑнах та пирӗн кӑҫалхи ҫул ҫав тери тухӑҫлӑ тепӗр, мӗншӗн тесессӗн пирӗн хамӑрӑн театрӑн юбилейӗ апрелӗн 12-мӗшӗнче пулать. Ҫавӑнпа та унсӑр пуҫне эпир ҫак шкулти ача-пӑча театрӗсен фестиваль, Аман-сцена фестивальне пӗтӗмлетӳ туса пыратпӑр ҫак апрелӗн 9-мӗшӗнче. Унсӑр пуҫне пирӗн мартӑн 31-мӗшӗнче Тургеневӑн «Отцы и дети» спектаклӗ тухать. Тепӗр пысӑк ӗҫ пулмалла пирӗн апрель вӗҫӗнче, апрелӗн 27-мӗшӗнче Николай Сидоровӑн Шупашкарти савни 20 ҫул иртсен. Вӑл музыкӑллӑ камит, музыкӑллӑ камит. Ҫавӑнпа та ӗҫсем ҫав тери пысӑк. Кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Ну, мӗншӗн тесессӗн пирӗн ӗҫ, вӑл пирӗн савӑнӑҫ, пирӗн мӗнле калам пуласлӑх. Ҫавӑнпа та эпир хавшаппӑр, ӗҫлетпӗр. Унсӑр пуҫне тата пысӑк, икӗ пысӑк ӗҫ туса ирттермелле пирӗн ҫак тепӗр 81-мӗш сезонта валли хатӗрлемелле тепӗр икӗ пысӑк грант. Вӑл ӗнтӗ пӗрремӗш гранчӗ чӗрӗ сӑмах республикӑн ертӳҫин гранчӗ. Унпа Иосиф Александрович Дмитриев ӗҫлет. Тепӗр грант вӑл культура министер... Раҫҫей культура министерствин гранчӗ. Унта эпир Ют тӗнчери классикӑллӑ литературӑна чӑваш чӗлхине куҫарса спектакль лартма пуҫарӑнтӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ Шекспирӑн «Король Лиры» тата Брехтӑн «Мамаша Кураж». Ҫавӑнпа та кӑҫалхи ҫул пирӗншӗн питӗ тухӑҫлӑ та, ответлӑ та. Эсир тин кӑна грантсем пирки каларӑр. Ҫак юлашки вӑхӑтра пурнӑҫа кӗрекен ҫӗнӗлӗх театрсене аталанма пулӑшать-и? Туятӑр-и ҫакна? Паллах, мӗншӗн тесен пирӗн час, паллах, пирӗн ҫак юлашки грант, пӗрремӗш гранта республикӑн ертӳҫин гранчӗпе илнӗ лартнӑ спектакль «Ама кайӑк ҫулӗпе». Вӑл пирӗн театра ҫав тери пысӑк пулӑшу пачӗ. Мӗншӗн тесен эпир ҫӗнӗ свет оборудованисем илме туянма пултартӑмӑр. Ҫак сцена тумне улӑштарма пултартӑмӑр. Тата нумай япаласем илме пултартӑмӑр. Унсӑр пуҫне ҫак спектакле тӑхӑнмалли костюмӗсене, тумтирне, атӑ-пушмаккине кирлӗ пек шайра илме пултартӑмӑр. Ҫавӑнпа та вӑл грантсем чӑнах та пулӑшаҫҫӗ. Грантсене илес пулсассӑн халь пӗтӗм тӗнче грант шайӗпе пурӑнать вӗт-ха. Театр енӗпе кӑна мар, ытти ял хуҫалӑх енӗпе те, ытти професси шайӗпе те нумай чухне грантсем питӗ пулӑшаҫҫӗ. Чӗнтӗрлӗ чаршав уява театрсем черетпе ирттереҫҫӗ. Кашнинчех мӗнпе те пулин тӗлӗнтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ? Кӑшт вӑрттӑнлӑхӑрсене уҫаятӑр-и? Пирӗн театр кӑҫал ҫак уяв каҫне пирӗн патра ирттерет. Анчах та пӗтӗмӗшле пӗтӗмлетӗвне ҫак жюри членӗсем тӑваҫҫӗ ман шутпа. Вот кӑҫалхи ҫул кашни театр икӗ спектакль тӑратнӑ. Икӗ спектакльте чи лайӑх спектакль тата тепӗр чи лайӑх ача-пӑча валли лартнӑ спектакль. Ҫак спектакльсенченех жюри чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарне тунине, арҫын сӑнарне тӑваканне, эпизода, чи хитре сценографине, музыкӑпа илемлетнине суйласа илсе палӑртать. Ҫавӑнпа та ку уяв каҫӗ, ман шутпа, питӗ, мӗнле каламалла, кӗтменлӗх пулма та пултарать, мӗншӗн тесессӗн хальлӗхе нихӑш театр та хӑйсен номинанчӗсене уҫҫӑн тӑратман. Ҫак спектакльсенчен суйласа илнӗ чухне вӑл чӑнах та хӑйне евӗрлӗ уяв пулса тухмалла. Артистсемшӗн чи малтанах, мӗншӗн тесессӗн никам та пӗлмест, кама суйласа илме пултарать. Ҫавӑнпа та ку хӑйне евӗрлӗ савӑнӑҫ, кӗтменлӗх пулма пултарать. Но кӑҫалхи конкурса илес пулсассӑн эпир ӑна Министерство культуры тӑрӑшнипе ӗнтӗ фестиваль шайне ҫитерес тесех майлаштарма тӑрӑшрӑмӑр. Мӗнле пулчӗ вӑл, ку пӗрремӗш япала пулчӗ, ҫавӑнпа та тепӗр ҫул, тен, вӑл улшӑнӗ те-ха. Ҫавӑнпа та чи малтанхинех ӗнтӗ куракансем валли эпир ятарлӑ афиша хатӗрлерӗмӗр. Ҫак ик эрне хушшинче вӗсем пурӗ миҫе спектакль, ҫирӗме яхӑн спектакль пӑхма пултарчӗҫ. Ҫавӑнпа та ку ман шутпа хӑйне евӗрлӗ куракансемшӗн те уяв. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем кашни театртан суйласа илнӗ чи лайӑх спектакльсен ячӗсене асӑрхаса халь фестиваль вӑхӑтӗнче пӑхман пулсассӑн та кайран. репертуара пӑхса илсе ҫав спектакльсене пырса пӑхма пултараҫҫӗ. Ман шутпа, чӑнах та уяв каҫӗ хӑй ҫав тери савӑнӑҫлӑ пулмалла. Мӗншӗн тесен чӑнах та вӑл уяв. Уявне тӑвас тесе те тӑрӑшрӑмӑр ӗнтӗ. Ну, паллах, ытларахӑшӗ тӑрӑшатпӑр хамӑр театр артисчӗсем, ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑл, мӗнле каламалла, уяв пултӑр тесе ытти театрсене эпир ку уяв каҫа уява килнӗ пек хитре хапӑр тумланса, савӑнӑҫ кӑмӑлпа килме хистетпӗр. Мӗншӗн тесен уяв вӑл эпир туни кӑна мар, ҫав уявра эсир мӗнле пире пулӑшни, куракансем мӗнле пире пулӑшни уяв каҫне илемлетме пултарать. Ҫавӑнпа та чӑнах та хӑйне евӗрлӗ самантсем пулаҫҫӗ кунта, мӗншӗн тесен эпир ҫак официаллӑ шайра кӑна мар, хамӑр артистсем хушшинчи мӗнле каламалла кулӑшла самантсене палӑртса, савӑнтарса, ҫак официаллӑ шая пӑртак ҫӑмӑллатса савӑнӑҫлӑн ирттересшӗн. Станислав Анатольевич, куракансене уява чӗнсе хӑварар пуль? Хисеплӗ ӗҫтешсем, театра юратакансем, театра хисеплекенсем, эпир сире мартӑн 27-мӗшӗнче Ҫамрӑксен театрне театр уявне чӗнетпӗр. Уяв вӑл эпир тунипе кӑна мар, эсир ҫак хисеплӗ залра пулса пӗр-пӗрне хисеплесе, пӗр-пӗрне юратса каланӑ сӑмахсем. Ҫавӑнпа та эпир сире чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр хамӑр патра. Ҫакӑнпа хамӑр калаҫӑва вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр.